you all can hear me thì tôi sẽ lên bàn đấy tôi lên bàn nếu okay. Okay. Wait for a while chứ như mau mê riêng tịch bày hay lùm hạt hình đào srí tỏ thì nó mà lùm hạt hình đào srí mà hình đào srí Ch3 thôi mình cả bà toàn riêng mê riêng phong mình từ okay so let's move on. You still cannot move out mà ông nào đòi tệ tơ là move nó bán move nó ngồi tệ tô nó lại nhờ còn ai cho lại setting ấy ăn move cầm thi program bọn châu nó bị châu tam Chrome thì gọi ai giờ châu đầu lại nó allow với mình lại việc sầm lê nha allow cầm thi tới ai nhưng đào của mình search lại cái print còn thường chẳng còn chụp chỉ đó của tủ sạp mày tình mà vì ọt bà lại mù nâng đá mình bay nhà sầm lê những cái còn thường những các bạn okay so let's start. Hello, teacher. Are you speaking? I cannot hear you. National Society nhà thô rọt mà tông nhà thô rọt supra mới nào kì có thay một cái lư nữa mà
attracted តាក់ទងទៅនឹងអធិបតេយ្យរបស់រដ្ឋហ្នឹងគឺ UN attracted universal membership មានសមាជិកជាសកលពីប្រទេសជាច្រើនមាន great power ជាដើម The UN particularly referred to the sovereignty of great power via whom as a permanent security council member can each block any security related resolution binding on the UN member state អញ្ចឹង defer defer UN ជាទូទៅវាអាចមានបញ្ហាជាមួយនឹងអធិបតេយ្យរបស់មហាអំណាចទាំង5ហ្នឹង fire whom ហើយមានក្នុងនោះមាន5នៃសមាជិកអចិន្ត្រៃយ៍ហ្នឹងវាអាចរារាំងទៅដល់កិច្ចការសម្រាប់ផ្សេងរបស់ UN member state ណា Okay, Nick. Each of the 193 member states has one vote in the General Assembly, which serve mainly as the World Forum and umbrella organization. So each member of the total 193 member, right? But the real number of countries is more than 200 countries, but the members only 193 because some states could not meet the criteria to join the UN yet, like Taiwan, Gaza, and the other country. Okay, so that's the problem. Yeah. Right. Okay, so you all can hear, right, everyone? You can hear? I continue, okay. Yeah, okay. The UN is administered by international civil servants in the Secretariat headed by the Secretary General. ចឹងថា UN គ្រប់គ្រងដោយគេបាទដោយមានបុគ្គលិកcivil ជាអន្តរជាតិនៅឯលេខាធិការដ្ឋានអញ្ចឹងគឺយើងដឹងថាបុគ្គលិករបស់ UN គឺជា civil មិនស្លៀកពាក់កងទ័ពអីបាទនៅជាពិសេសលេខាធិការដ្ឋានបាទ The regular UN budget plus all peacekeeping operation mission together amount to far less than 1% of what the world spend on military forces អញ្ចឹងគឺ budget របស់ UN ហ្នឹងគឺបាទគឺការងារច្រើនមែនទែនប៉ុន្តែ budget ប្រៀបធៀបទៅនឹងគេចំណាយលើកងទ័ពជុំវិញពិភពលោកហ្នឹងគឺបាន 1% ផងអញ្ចឹងកងទ័ពជុំវិញពិភពលោកហ្នឹងចំណាយលើអាវុធចំណាយលើអីនេះច្រើនមែនទែនអញ្ចឹង UN ធ្វើការងារមួយកណោថវិកាដល់ 1% បើប្រៀបធៀបទៅនឹងថវិការបស់កងទ័ពជុំវិញពិភពលោកគុំគ្នា UN peacekeeping force are deployed in regional conflict in 5 world regions អញ្ចឹងទាំងទ្វីបទាំង5និងតំបន់5ធំ Their main role is to monitor compliance with agreements such as ceasefire, disarmament plan, fair election rules. The war scaled back dramatically in 1995 to 1997, then grew rapidly in 1998. ចឹងUN peacekeeping force នៅតំបន់ទាំង5ហ្នឹងហើយទូនទីខ្លះមក monitor ត្រួតពិនិត្យការគោរពទៅតាមកិច្ចព្រមព្រៀងដូចជាកិច្ចឈប់បាញ់ផែនការទម្លាក់អាវុធដកហូតអាវុធ disarmament ណា and fair election ជាដើមបោះឆ្នោតអីជាដើមនោះគឺទូនទីរបស់ UN បាទឃើញ slide ទេបាទអូខេ everyone slide ឃើញទេបាទអត់អី Yes, teacher. Okay. Nick, state have used the UN system to create a variety of valuable programs and activities for addressing global problems. This range from developing assistance, disease eradication, aid to refugees, to peacekeeping, election monitoring, and human rights promotion. បាទអញ្ចឹងគេថារដ្ឋពីច្រើនប្រើ UN ដើម្បីទាញយកអត្ថប្រយោជន៍សម្រាប់ដោះស្រាយបញ្ហាផ្សេងៗអញ្ចឹងយើងដឹងឥឡូវបច្ចុប្បន្ន COVID អីហ្នឹងគឺ
UN này đó mà tăng về refugee peacekeeping election monitoring human rights chỉ đạo mà award ấy như SDG Sustainable Development với trên vì UN là next UN however may be more than just an instrument of each member state. The organization also exercise influence and impose constraint on its member policy that the processes by which those policies are formed. ជាងទូនទី UN វាអាចលើសពីឧបករណ៍ដែលរដ្ឋមួយប្រើចឹងស្ថាប័នអង្គការសហជីវជាតិអាចមានអធិបុលហើយនឹងដាក់ constraint ហ្នឹងដាក់កំហិតអីផ្សេងទៅលើគោលនយោបាយរបស់រដ្ឋណាដែលតម្រូវឲ្យមានការដែលបង្កើតឡើងហ្នឹងកំណែតម្រង់បង្កើតឡើងបាទឲ្យគោរពសិទ្ធិមនុស្សឲ្យអីជាដើមហ្នឹងបាទអូខេ Year in and year out, the meeting of the UN Assembly, General Assembly, and all other body are set international and hand national agenda and for government to take position on issues like Middle East, environmental degradation, China human rights record, and the status of women. ចឹងកិច្ចប្រជុំនៅ UN បាទមានថានៅមហាសន្និបាតរបស់ UN General Assembly and all other body នឹងកិច្ចប្រជុំផ្សេងទៀតនៅស្ថាប័នទាំង6របស់ UN ហ្នឹងមានគេ international and national agenda មានរបៀបរយៈជាតិនិងអន្តរជាតិ and force government នឹងតម្រូវឲ្យជំរុញឲ្យរដ្ឋាភិបាលទាំងអស់មានជំហរទៅលើបញ្ហាផ្សេងដូចជានៅវិជុំមុខពាបាទឥឡូវវងក្តៅខ្លាំងអ៊ីស្រាអែលនិងប៉ាឡេស្ទីននេះដើម environmental degradation បញ្ហាបំរែបំរួលបរិស្ថាន human rights ជាដើមណាហើយនឹងទូនទីរបស់នារី gender equality. Many of the ideas that have come out of the UN system over more than 60 years have led government to change their own thinking about policy approach to various issues. Okay, next. ទូនទីរបស់ state មានច្រើន inter governmental organizations like the UN depend on the member state to be effective and relevant. The UN must be able in some way to some extent influence the largest and most full state in the system. ចឹង UN គឺមានកាតព្វកិច្ចមួយដែលមានអធិបុលទៅលើប្រទេសដែលមានអំណាចធំដែរមកក្នុងប្រព័ន្ធ UN. Okay, here's some idea about the series 22 called international system actor. So the great thing like actor in realism or neo-realism, so this actor are state, right? The main actor. For the liberal, the liberal state also, but we've got international governmental institution, NGO, okay, also the sub-actor. For radicalism or dependency theory, this one like a purple regime example. So they believe that highly classified, highly stratified that don't want. So believe that capitalist state were developing state may have ប្រទេសមូលធនប្រឆាំងនឹងប្រទេសកំពុងអភិវឌ្ឍចឹងនៅសម័យនេះខ្មែរក្រហមអាចចូលចិត្តប្រទេសមូលធន constructivism ស្ថាបនានិយមគឺតួអង្គរដ្ឋមិនដែរណា individual matter គេឲ្យតម្លៃលើបុគ្គលណាបាទ academic ដូចជា expert អីចឹងទៅ no differentiation between international and domestic អានេះសំខាន់បាទអញ្ចឹងកន្លងទី1តកតង realism constraint បញ្ហាអីហ្នឹងគឺជឿថាវា polar មកប្រព័ន្ធយោបាយអន្តរជាតិវា polar បែងចែក pole ដល់ liberal មានថា interdependent ពឹងគ្នាទៅវិញទៅមកដូច covid អីហ្នឹងក៏មានវ៉ាក់សាំងរបស់គ្នាមិនអាចចែកលេខគ្នាបានដល់ radical មានថា radical គឺជ្រុលនិយមគឺដូចខ្មែរក្រហមនេះគឺ capitalism ហើយនឹង stratification វណ្ណៈសង្គមចុងក្រោយគេ constructivism ongoing interaction មានថាប្រស័យតកតងគ្នាទៅវិញទៅមកហើយ possibility
the chain និយាយពី realism គឺ slow chain when the balance of power shift ជួយណាហើយដល់ low possibility of radical change អញ្ចឹងលទ្ធភាពមានទួយសម្រាប់ការប្រើខ្លួនយ៉ាងឆាប់រហ័ស constant incremental change and actor are involved in new relationship ការកើនឡើងនៃការប្រែប្រួលនៃតួអង្គដែលចូលរួមនៅក្នុងទំនាក់ទំនងចឹងមានថាមែនតរត់ទេអាចមាន academic មានអីចឹងទៅមាន NGO ទៅដល់ Okay, next. At the dominant power after World War II, the United States played. This one about the role of the P5. You know P5, the permanent member. This one about the role of the United States, right? So the United States dominated after World War II by dominate in what shaping international system. So we call it Bretton Woods. Like World Bank, IMF, for example. Okay? The provision of UN Charter were consistent with the UN interest. With the UN interest until the 1960s, the US could often count on support or majority on most major issues. Over time, the United States has urged the UN for collective legitimation of its own action. Example being in Korea in 1950, the Cuban Missile crisis in 1963, Iran crisis in 1979, first Gulf War in 1991, terrorist attack on World Trade Center, Pentagon September 11 attack, example. Okay, ចឹងគេថាមិនដែរបាទ US មកព្យាយាមប្រើណា use the UN យើងប្រើ UN ដើម្បីភាពស្របច្បាប់របស់ខ្លួនលើសកម្មភាពវិជាសង្គ្រាមកូរ៉េបាទឆ្នាំ50កូរ៉េជើងឈ្លានពាន North Korea invaded South Korea and then the US sent asked being for the UN to support South Korea and then North Korea supported by China at that time so around 1 million Koreans died and 40,000 of US troops died in the war in Korea. So 1950, before Cambodia got independent. 1963, Cuban crisis in Cuba, nuclear competition. Iran, problem with Iran long time ago. Okay? And then with the Taliban in 2001, World Trade Center destroyed and also like attacked the plane, by terrorists on the Pentagon. Nearly destroyed the Pentagon, the defense ministry of the US. ចឹងមានយន្តហោះពីរគ្រឿងបុកអគារភ្លោះឆេះបាទស្លាប់ហើយ5000នេះហើយនៅបន្តិចទៀតនៅវាយ50ម៉ែត្រទៀតឆេះអគារក្រសួងការពារជាតិអាមេរិកបាទយន្តហោះខុសវាយ50ម៉ែត្របាទខុសតិចជួនណាវាអាចមានបាញ់វាអីការពារហ្នឹងបាទខុសតិចបាទទៅដល់ទីបាញ់របស់អាមេរិកពេលកម្មឆ្នាំ2001បាទខំគឺពីនៅបាទនៅអាហ្គានីស្ថានតមកនៅរ៉ាក់ទៀត Okay, how about role of Soviet Union? Sure. The Soviet Union played a key role in the UN during the Cold War period. Class frequently with the US in ally. អញ្ចឹងមានទំនាស់ច្រើនទៅជាមួយបាក់អង្គិចជាមួយនឹងអាមេរិកនិង support. Between 1945 and 1975, the Soviet Union used its veto 130 times. អញ្ចឹងveto មានថា reject 100 ដង more than half of the vote were on membership application of the early 1950 and the impasse over the membership of divided state of Korea, Vietnam, Germany continued until 1970.
ចឹងយើងមើលវេតូពីច្រើនគេណាពាក់កណ្ដាលនៃវេតូណារុស្ស៊ីប្រសិទ្ធវេតូហ្នឹងណាជាងពាក់កណ្ដាលគឺទៅលើតាក់ទងនឹងការសុំសិទ្ធខ្លាយជាសមាជិករបស់ជាជាពិសេសដូចជាអាជីពរាប់ជារ៉េដើមជើងត្បូងវៀតណាមបងជាដើមរហូតឆ្នាំ70ចូល In 1968, Space Union sided with newly independent state in General Assembly, supporting self-determination for colonial people, Palestine, British organization, new international economic order agenda បាទគឺទស្សវត្សឆ្នាំ60 70លំអៀងសូវៀតហ្នឹងមានផ្អៀងទៅរកប្រទេសឯករាជ្យថ្មីថ្មីគ្រប់គ្រងself-determination កំណត់ជួយស្នើរបស់ប្រជានៅក្នុងចឹងជួយវិធានតបអង្គណាទីតាប៉ាឡេស្ទីននិងអង្គការប៉ាឡេស្ទីន This study made with the General Assembly high percentage of the time ចឹងគឺវិពោពីច្រើនយកទៅបញ្ហាហ្នឹង For I call region Soviet Union and the group member will not have operating rule ចឹងទៅនៅគឺសូវៀតនិងខាងឡុកគុំនេះគឺអត់បានចូលខាងនេះខាង operating rule ទេទាំងមូលគឺប្លុកស្រីតែពលបីអូខេNick Significant change in the action and attitude of Soviet Union became evident in 1978, even before Cold War ended. After the year of opposition UN peacekeeping, the Soviet Union agreed to having UN peacekeeper monitor and legitimize its troop withdrawal from Afghanistan and end Iran-Iraq war. តែតងឆ្នាំ78នឹង Cold War គឺ79សូវៀតឈ្លានពានអាហ្គានីស្ថាននេះ After a year of opposition to peacekeeping, Soviet agreed to having UN peacekeeper monitor អនុញ្ញាតឲ្យ UN peacekeeper គេដាក់កងទ័ពណាត្រួតពិនិត្យ legitimize its troop withdrawal ឲ្យរុស្ស៊ីដកទ័ពពីអាហ្គានីស្ថានហើយបញ្ចប់សង្គ្រាមអ៊ីរ៉ាក់ In the Gulf War of 1990 and 1991, the Soviet Union abandoned it for like Iraq. จึงក៏មានព័ត៌មានជាមួយអ៊ីរ៉ាក់ដែរមុនសង្គ្រាមក្រោយសង្គ្រាមលោកលើកទីសង្គ្រាមត្រជាក់បានចប់ភ្លាមៗហ្នឹង and support the UN action albeit it of reservation about the use of force ចឹងបងចៅសម្ព័ន្ធមិត្តរបស់ខ្លួនហ្នឹងបន្ទាប់ពីសង្គ្រាមត្រជាក់ចប់ទៅ The Soviet wish not only to prevent bloodshed but also assert a victory wrong they had left and commit to their future threats in region ចឹងត្រឹមតែមានបំណងដើម្បីទប់កុំឲ្យមានការបង្ហូរឈាមនោះតែមានអធិពលទីទូដែរទៅលើដើម្បីកំណត់កម្រិតនៃការធ្វើឲ្យមានការខូចខាតលើតំបន់ The Soviet Union need for UN economic and emergency aid to deal with its internal problem and desire to support dealing with crumbling empire overrode other consideration បាទអញ្ចឹងយើងដឹងសង្គ្រាមត្រជាក់មានបញ្ហាដោយសារសូវៀតមានបញ្ហាសេដ្ឋកិច្ចបាទយើងចប់ដោយសារបញ្ហាសេដ្ឋកិច្ចអូខេ The speed and through sovereignty of Soviet Union dismemberment in 1991 brought a number of change តែលបឿនផ្សេងតាក់ទង dismemberment មានថាមានសមាជិកផ្សេងនេះគេផ្លាច់ខ្លួនពីបាទផ្លាច់ខ្លួនពីសហភាពសូវៀតមានការបម្រែបម្រួលមួយចំនួន There was a period during the early 1990s when
US Russia cooperation reached a peak voting together 89% time in General Assembly ចឹងគឺពេលហ្នឹងគឺចាប់ពីសង្គ្រាមត្រជាក់ចប់ទៅអាមេរិកនិងរុស្ស៊ីសហការគ្នាច្រើនហើយណា vote បោះឆ្នោតរួមគ្នាហ្នឹងគឺនៅ UN Assembly អឺសមាជអង្គការសហប្រជាជាតិ89%ណាគេអូខេមួយគ្នាបន្ទាប់ពីសង្គ្រាមត្រជាក់ចប់ទៅ That dropped dramatically by the end of the decade when agreement between the two fell to 40%, and Russia opposed US and NATO intervention in Kosovo and endeavored to put together enough votes in a Security Council to condemn the action. កិច្ចព្រមព្រៀងរវាងប្រទេសទាំងពីរហ្នឹងអាមេរិករុស្ស៊ីបានធ្លាក់មកដល់ 40% ហើយគណៈរុស្ស៊ីបានជំទាស់ US និង NATO ទៅលើការអន្តរាគមន៍នៅកូសូវូ and endeavor នឹងកិច្ចប្រឹងប្រែងរួមគ្នា enough vote ដើម្បីមានសម្លេង in Security Council to condemn the action ដើម្បីកោតទោសកោតទោសលើសកម្មភាពផ្សេងៗ Russia was then a much diminished power with meager economic means was moving in different directions than the US and its allies អញ្ចឹងតកតងការថមថយនៃអំណាចជាពិសេសខាងសេដ្ឋកិច្ចបើប្រៀបធៀបទៅនឹងខាងប្លុកសេរី Today, Russia still exercises influence as major power with veto power in Security Council. ប៉ុន្តែនៅតែមានឥទ្ធិពលមកខាង veto ថមថយសេដ្ឋកិច្ចប៉ុន្តែនៅបញ្ហារឿង veto នៅមានអំណាចចឹង Okay, so this one just information about Russia. So I skip move to other. Role of France and Britain. France and Britain, Great Britain, major actor in the UN and world politics despite their diminished stature. គេថាបារាំងនិងអង់គ្លេសនៅតែជាតួអង្គសំខាន់ដែរនៅ UN ហើយ world politics ក៏ទោះបីជាឥទ្ធិពលឬឋានៈរបស់ខ្លួនរៀងថមថយចឹងបារាំងបាក់ស្បាតនឹងសង្គ្រាមលោកគឺបាក់សូវមានឥទ្ធិពលខ្លាំងបាទហើយអង់គ្លេសមហាអំណាចមុនសង្គ្រាមលោកលើកទី2មហាអំណាចគ្រប់គ្រងពិភពលោកច្រើនតែបន្ទាប់ពីនេះមកថយដោយសារតកតងធនធាននេះថយយ៉ាងថយដែរ Okay member of P5 hold veto power both continue to be significant donors their assessment being between 6 and 8%. And both have played active role in post-Cold War UN peacekeeping and enforcement operation by providing troops in the Gulf War, Bosnia and Afghanistan. ចឹងបារាំងអង់គ្លេសជាសមាជិកនៃ P5 ដែលមានអំណាច veto ហ្នឹងហើយតួនាទីសំខាន់នៅក្រោយសង្គ្រាមត្រជាក់មកតកតង UN peacekeeping ដែរណា During the Cold War, they play secondary important supporting role. អញ្ចឹងតួនាទីទី2សំខាន់ទី2នៅអំឡុងពេលសង្គ្រាមត្រជាក់ on East and West issue on the UN Security Council. Both were placed in defensive position by pressure in 1950 to move their colony to independent. អញ្ចឹងបន្ទាប់ពីសង្គ្រាមលោកមកហើយពីរហ្នឹងគឺក្រោមសម្ពាធខ្លាំងមែនទែនជាសម្ពាធពីអាមេរិកគៀបបាទឲ្យជាជំហរស្ថិតនៅក្នុងជំហរការពារខ្លួនហ្នឹងជាពិសេសគេឲ្យលុបចោលរបបអាណានិគមណាព្រោះអង់គ្លេសបារាំងមានប្រទេសក្រោមអាណានិគមខ្លួនច្រើនណាស់អញ្ចឹងគេឲ្យបកគោលអំណាចឲ្យទៅវិញក្រោយឆ្នាំ50 Since 1990, it has also assumed responsibility for subcontracting enforcement operation. Great Britain in Sierra Leone, France, Rwanda, Cote d'Ivoire, Congo. As prominent players in the World Bank and IMF, both contribute senior personnel and financial resources, vote consistently with large developed countries. ចឹងបន្ទាប់ពីសង្គ្រាមត្រជាក់ចប់ទសវត្សរ៍ឆ្នាំ90មកគឺ
ទួនាទីកាតព្វកិច្ចរបស់ប្រទេសទាំងពីរហ្នឹងគឺមានន័យខ្លះអង់គ្លេសនិងបារាំងគឺពីច្រើនងាកទៅលើប្រទេសដែលធ្លាប់ក្រៅអាណានិគមមកខ្លួនណាដូចអង់គ្លេសងាកទៅប្រទេសពីច្រើននៅអាហ្វ្រិកទៅបាទមានសេរ៉ាលីអូនបារាំងនៅរ៉ូវណ្ដាយជាដើមហើយនៅខ្មែរយើងជួយសាស្ត្រវប្បធម៌ឲ្យទៅរៀនខាង engineer យើងទៅបារាំងបកកែសំណង់ចិនបកកែខាងមហោបារាំងបកកែខាងសំណង់ទៅគេចឹងពីច្រើនងាកមករកប្រទេសដែលក្រៅអាណានិគមបាទធ្លាប់ក្រៅអាណានិគមnext most have supported such initiative are the ICJ, Kyoto Protocol, ongoing climate change negotiation, the Landmine Treaty, and Comprehensive Test Ban Treaty, all of which were rejected by the US. ចឹងគេថាប្រទេសទាំងពីរគ្រប់គ្រងយកការផ្ដួលផ្ដើមតាក់ទងនឹង ICC បាទខាងតុលាការឧក្រិដ្ឋកម្មអន្តរជាតិ Kyoto Protocol នៃខាងអាកាសធាតុកាត់បន្ថយការឡើងកម្ដៅ Landmine Treaty បាទកិច្ចព្រមព្រៀងតាក់ទងនឹងឈប់ប្រើគ្រាប់មីនអីហ្នឹងបាទ Comprehensive Test Ban Treaty បាទការពារកុំឲ្យមានការប្រើអាវុធនុយក្លេអ៊ែរជាដើមហើយពីច្រើនគឺ reject បាទ reject ដោយអាមេរិកនៅប្រើមីនជាពិសេសគឺការពារកូរ៉េខាងត្បូងដាក់មីនការពារខ្លាចកូរ៉េជើងបើករថភ្លើងក្រោមដីមកចូលបាទមកចូលកូរ៉េខាងត្បូងបាទអញ្ចឹងដាក់ក្របមីននៅហ្នឹងអញ្ចឹងប្រើមីនដោយសារការពារកូរ៉េត្បូងDuring the 1970 and 1980, France's role can best described as a mediator between the South NIEO agenda and North opposition to change. Okay, ចឹងជា mediator ជាអ្នកកណ្ដាលអ្នកសម្របសម្រួលតាក់ទង agenda របស់ខាងសេដ្ឋកិច្ចនៅប្រទេសកំពុងអភិវឌ្ឍនិងប្រទេសដែលមានជាដើមmore than other developed countries, France was ready to accept state intervention in regulating commodity market, financial compensation to developing countries for market failure. It has always been a stronger supporter of UNESCO, which is based on Paris and has traditionally been headed by a Frenchman. ចឹងឥឡូវ UNESCO នៅណាដែរ headquarter គឺនៅបាទនៅប៉ារីសអញ្ចឹងណាបាទអញ្ចឹងបារាំងគ្រប់គ្រងខាង UNESCO ខាងeducation science បាទអីហ្នឹងបាទ culture អញ្ចឹងហ្នឹងជួយខាងកសាងថែទាំជួសជុលប្រាសាទខាង education អីហ្នឹងបាទបារាំងផ្ដើមគំនិតខាងហ្នឹងហើយដូចជាប្រធានរបស់ UNESCO ជនជាតិបារាំងហ្នឹងបាទស្រីបូកូវ៉ា On other issues, France's position have parallel those of other developed countries. For example, France voted with the United States and Great Britain in opposition to mandatory economic sanctions against South Africa. ចឹងធ្លាប់គ្រប់គ្រងរបស់ប្រទេសអភិវឌ្ឍដូចជាគ្រប់គ្រងអាមេរិកនិងអង់គ្លេសដើម្បីប្រឆាំងទៅនឹងនេះការទណ្ឌកម្មទៅលើអាហ្វ្រិកត្បូងខាងសេដ្ឋកិច្ចជាដើម role of Britain British leadership position for several reasons មាន5ចំណុចមានខ្លះទី1 British delegate and secretariat member are frequently called on to exercise their skill in drafting ណាអញ្ចឹងគណៈប្រតិភូមកទួនាទី leadership របស់ UK នៅ UN មានច្រើនដែរជាពិសេសគឺខាងគណៈប្រតិភូហើយសមាជិកលេខាធិការដ្ឋានត្រូវបានគេកោះហៅជារឿយៗដើម្បីចែកលេខនៅជំនាញក្នុងការពង្រៀងច្បាប់អីផ្សេងៗ Number 2 continue contacts
to Africa and Asia through the Commonwealth and contact with many of the UN members ចំណុចទី2មានថានៅតែមានទំនាក់ទំនងបន្តទំនាក់ទំនងជាមួយនឹងអាហ្វ្រិកនិងអាស៊ីតាមរយៈ Commonwealth គឺសំដៅលើប្រទេសណាដែលធ្លាប់ក្រោមអាណានិគមរបស់អង់គ្លេសអញ្ចឹងយើងឃើញ Commonwealth នៅអូស្ត្រាលីមានធនាគារមួយឈ្មោះ Commonwealth ហ្នឹងនិងសម្ព័ន្ធរបស់ UK ហ្នឹងដែរ Commonwealth ល្បីហ្នឹង Commonwealth អញ្ចឹងយើងមើលprofessor ពីច្រើននៅអង់គ្លេសស្រាវជ្រាវទៅសេទៅពីអាហ្វ្រិកហ្នឹងណាពីអាហ្វ្រិកឬអប់រំអីវិស័យអប់រំអីណា research ជាពីច្រើនទៅលើអាហ្វ្រិកដោយសារនៅអាហ្វ្រិកធ្លាប់ក្រោមអាណានិគមរបស់អង់គ្លេសច្រើនហើយយើងដឹងនៅហ្នឹងឃើញអញ្ចឹងសម្បូរមាសសម្បូរអីបាទសម្បូរមាសហើយអាស៊ីយើងអាចនឹងក្រោមអាណានិគមប្រទេសក្រោមអាណានិគមរបស់ខ្លួនដូចឥណ្ឌាអីតាមណាឥណ្ឌាអូស្ត្រាលីអីហ្នឹងបាទ Number 3 a leading role with the UN in promotion of UN financial reform and accountability ចឹងជួយបាទការពី UN ដែរតង for voluntary contribution and larger share of expense than in assessment គេថាចូលរួមវិភាគទានជាថវិកាអីច្រើនដែរដល់ UN ណាទី5 eager to maintain its privileged position and objection like France to any effort of restructuring the security control ទី5គឺមានបំណងបាទរក្សាជំហរណាបាទឲ្យជំហរទូរទីរបស់ខ្លួននៅតែល្អ privilege មានថាទូរទីពិសេសរបស់ខ្លួនហ្នឹងហើយព្យាយាមជំទាស់ដោយបារាំងដែរទប់ទល់ទៅនឹងកិច្ចប្រឹងប្រែងណាមួយដែលគេចង់ធ្វើកំណែតម្រង់របស់ក្រុមប្រឹក្សាសន្តិសុខបាទ security council អញ្ចឹងមូលហេតុអីបានជា5 permanent member នឹងអត់អាចឡើងទៅដល់10អីយ៉ាងទៅណាឡើងទៅរួចយើងដោយសារតែហ្នឹងមាន UK មាន France មានអីខ្ទាស់អត់ឲ្យគេចូលអត់ឲ្យអាល្លឺម៉ង់ចូលបានបាទនៅអាស៊ីយើងចិនអត់ឲ្យជប៉ុនចូលទេយើងមកបាទងាយ role of China បាទលើមួយចិនមួយដង In 1971 the third world votes granted PRC People Republic of China the Chinese seat and Taiwan walk out of the body អញ្ចឹងនៅ71ប្រទេសកំពុងអភិវឌ្ឍប្រទេសតាក់ទីលោកណាបាទបោះឆ្នោតហ្នឹងគឺបានផ្ដល់សិទ្ធិឲ្យចិនបាទសាធារណរដ្ឋជានិតចិនហើយនឹងនៅកៅអីអាសនៈនៅអង្គការសហជីវជាតិហើយតៃវ៉ាន់អស់អាសនៈពីនឹងមកអញ្ចឹង71អស់អាសនៈពីមុនមកតៃវ៉ាន់ពី49ជាមួយមានណាប៉ុន្តែចិនអត់ទាន់មានទេមកស្ទងឥឡូវវាយគ្នាមានក្តាំងអីបដិវត្តអីផ្សេងអត់មានគេអញ្ចឹងឆាឆៅវាណោស៊ីគ្នាខ្លាំងអញ្ចឹងកាលហ្នឹងតៃវ៉ាន់គឺអាមេរិកអង់គ្លេសគ្រប់គ្រងបាទគេណាអាមេរិកអង់គ្លេសគ្រប់គ្រងអញ្ចឹងវាងាកមកបាទឃើញទទួលរូបភាព slide បានទេ A1 can you see Hello everyone can you hear me បាទទទួលលេងបាន Yes teacher អូខេបន្តបាទអញ្ចឹងគឺអាសនៈនេះគឺយើងមើល71ចិនបាទសាធារណរដ្ឋជានិតចិនគឺដីគោកបានអាសនៈពីមុនមកគេឲ្យទៅតៃវ៉ាន់អញ្ចឹងតៃវ៉ាន់ដកហូតពីតៃវ៉ាន់ពីនឹងមកបាទមូលហេតុគឺអាមេរិកនិងចិនត្រូវគ្នាពីមុនមកវិស័យ9មកឆ្លោះគ្នារហូតណាបាទអញ្ចឹងมันតម្លាក់ក្របបែកនៅវៀតណាមនៅអីដោយយើងដោយអីដោយសារចិនអាមេរិកអត់ត្រូវគ្នាបាទប៉ុន្តែចិនត្រូវគ្នាមួយរុស្ស៊ីត្រូវគ្នាមួយវៀតណាមហូជីមីញឯងប៉ុន្តែហូជីមីញស្លាប់ឆ្នាំ70 69ឆ្នាំ69ទៅស្លាប់ដល់71 72នេះអាមេរិកហើយចិនគេត្រូវគ្នាវិញបាទ
ជួបមួយម៉ោស្ទង់ឯមកអញ្ចឹងដកទ័ពថយដកពីអាស៊ីអាគ្នេយ៍យើងដល់75មកលុំភីងដកទ័ពអស់លុំនៅខ្មែរយើងវៀតណាមឡាវឯងហើយដូចដូមណូចឹងលុំនៅកន្លាគ្នាបាទអញ្ចឹងខាងគុំនេះឈ្នះខាងវៀតណាមនឹងឡើងគ្រប់គ្រងដូចដូមីណូវាច្រើនទៅវាលុំតគ្នាខាងដូមីណូអូខេអញ្ចឹងតៃវ៉ាន់អស់អាសនៈហ្នឹងហើយមកដល់លើនៅអត់មាន China had been member of only one ITO. Only in 1981, threatened with the loss of voting rights under the UN Article 19, did China begin to pay its share of peacekeeping assessment. នៅឆ្នាំ81នេះបាទដោយគម្រាមកំហែងជាមួយនឹងការបាត់បង់និស្សិតណាសិទ្ធិបោះឆ្នោតអីចឹងទៅនៅក្រោម Article របស់10ទី19របស់ UN ធ្វើឲ្យចិនមិនដែលមកចាប់ដើមរួមចំណែកនៅក្នុងការវិនិច្ឆ័យលើការថែរក្សាសន្តិភាព In the late 1980 China moved to a market economy នៅទសវត្សរ៍ឆ្នាំ80យើងដឹងហើយគឺចំណងដេងសាពីងគាត់ចាប់ដើមបើកទីផ្សារអញ្ចឹងមុនដំបូងបិទទីផ្សារដូចយើងបាទបិទទីផ្សារគឺសម័យម៉ៅសេតុងបិទទីផ្សារហ្នឹងដូចយើងសម័យ lockdown មានអីបាទ lockdown យើងអត់មានបាទហ្នឹងអញ្ចឹង lockdown នោះអត់មានទីផ្សារមានអីហ្នឹងដូចគ្នា lockdown ទេអត់មានទីផ្សារអញ្ចឹងដល់មកday shipping ក៏ឡើងឆ្នាំ78 80នេះគឺចាប់ដើមបើកទីផ្សារឡើងវិញណាហើយត្រូវគ្នាមួយលោកសេរីមួយប៉ុនមួយអីទៅសេដ្ឋកិច្ចចាប់ដើមកើននៅ subsequent rapid economic growth with increasing share of world trade made admission to IMF, World Bank, WTO essential. PRC, People Republic of China, assumes China's seat in the IMF, World Bank in 1980, eventually gained its own seat in the executive board. ចឹងចិនចាប់ដើមចូលទៅបណ្ដាប្រឡូកខ្លួនចូលក្នុងទីផ្សារអន្តរជាតិបាទ In 2001, after 15 years of negotiation, China accepted into WTO. ក្នុង2001បានចូលក្នុង WTO. WTO កើតនៅឆ្នាំ95 2001បានចូល Next about role of Japan and Germany. Japan and Germany មានខ្លះ The rank of the world majors power include Germany and Japan, yet neither is a permanent member. អញ្ចឹងបើនិយាយពីអំណាចវិញខ្លាំងអំណាចយោធាអំណាចសេដ្ឋកិច្ចពីរនោះខ្លាំងអាល្លឺម៉ង់ណានិយាយពីសេដ្ឋកិច្ចលេខ1នៅអឺរ៉ុបបាទដល់នៅអាស៊ីយើងក៏ខ្លាំងដែរគេបាទអញ្ចឹង yet neither is member ប៉ុន្តែអត់មានមួយណាជា permanent member ទេព្រោះគេខ្ទាស់គេឆ្លៀនពៀនគេសម័យគ្រីមលោកអញ្ចឹងគេខ្ទាស់តាំងពីឡើងមក Their historical experience as the defeated World War II power have had a major impact on their individual willingness and capacity to make certain international commitments. Here that the idea problem like lost the war during World War II, that's why not allowed to join or to be the permanent member. Because of Germany pivoted geographic position in Cold War Europe, there was a concerted effort to bring it into organizations such as NATO and European Economic Community. អញ្ចឹងវាតកតងនឹងជំហរទីតាំងភូមិសាស្ត្របាទអាល្លឺម៉ង់បាទនៅក្នុងសម័យសង្គ្រាមត្រជាក់ Cold ចឹងបាទ Cold War Europe ហើយវត្តយើងដឹងគឺបលិនគាត់ថាគេពុះជាពីរអាល្លឺម៉ង់លេខអាល្លឺម៉ង់កើតមួយប្លុកស្រីមួយគុំនេះពុះជាពីរម្ដងមក effort to bring it into organizations and NATO and Europe Economic Community. Yet it was not until 1973 the two German states, East and West, were admitted to the United Nations.
chứ ở ban châu UN rồi hồi đó năm 73 ban châu đó màដោយសារខាងលិចខាងកើតហ្នឹងណារបស់ខាងលិចកើតខាងកើត East Germany under the communist bloc uh, West Germany under the liberal bloc អីយ៉ាងទៅបាទអញ្ចឹងបានចូល UN បាទទៅឆ្នាំ73បានចូលដូចចិន71ណាចិនដីគោក Japan became a UN member in 19 became member in 19 cái hàm của mặt trời mà ai dương đó dương được hàm hàm pram vậy đó dương ban ai cái hàm mấy hàm pram bàn trời during those early years Japan concentrated on the two selective issues like keeping POC out of the UN and supporting the UN as the guarantor of the peace ខ្ញុំយល់ដោយសារគឺសម័យហ្នឹងគឺជប៉ុនដោតទៅលើបញ្ហាមួយចំនួនដូចជាជាមឲ្យចូល UN ហើយគ្រប់គ្រង UN ជា guarantor ជាអ្នកការពារសន្តិភាពណាខ្ញុំព្យាយាមទប់កុំឲ្យចិនចូល UN បានកាលហ្នឹងបាទអញ្ចឹងឯងជាយុទ្ធសាស្ត្រយ៉ាងទប់កុំឲ្យចិនដីគោកជំនាន់ម៉ៅសេទុងចូល UN អត់ទាន់បានទេIn the 1970s, Japan's role in UN politics shifted markedly. Japan joined with less developed countries to uphold the right of Palestinian Liberation Organization in the UN and support other Arab cause. ចឹងបន្ទាប់ពីទសវត្សរ៍ឆ្នាំ70មកទូនទីរបស់ជប៉ុននេះដូរជំហរដូរចាប់បានមកជួយប្រទេសមានអភិវឌ្ឍតិចតួចជួយអង្គការខាងសិទ្ធិរបស់ប៉ាឡេស្ទីនចឹងប៉ាឡេស្ទីនគឺប្រឆាំងមួយអ៊ីស្រាអែលហ្នឹងបាទអ៊ីស្រាអែលគឺខាងប្លុកសេរីអញ្ចឹងគឺងាកជំហរមកគ្រប់គ្រងខាងអង្គការរបស់ប៉ាឡេស្ទីនដែរ This position reflects Japan's national interest given its resources particularly oil vulnerability ជំហរទាំងអស់ហ្នឹងដែលឆ្លុះបញ្ចាំងពីអត្ថប្រយោជន៍របស់ជប៉ុនណាទៅលើធនធានជាពិសេសខាងប្រេងដែលខ្វះខាតហ្នឹង The UN was just one of the forum where Japan support the Middle East oil producer ហ្នឹងហើយអញ្ចឹងជប៉ុនគឺគ្រប់គ្រងដែរបណ្ដាគ្រប់គ្រងប្រទេស Middle East ណាដែលជាអ្នកផលិតប្រេងបាទដើម្បីឱកាសទិញប្រេងពីគេហ្នឹងបាទអញ្ចឹងអត្ថប្រយោជន៍ទៅវិញThis is the idea largest population ចេញមើលប្រទេសដងស្ទេពជាជនច្រើនប៉ុន្តែអេកូសេដ្ឋកិច្ចវាបាទសេដ្ឋកិច្ចវាមានសេដ្ឋកិច្ចធំអញ្ចឹងមានប៉ាគីស្ថានដងស្ទេពធំហ្នឹងបាទប៉ាគីស្ថាន200លានហ្នឹងបាទណៃជីរីច្រើនបង់ក្លាដេសហ្វីលីពីនវៀតណាមអេជូពីអានេះ population ធំបាទដល់ទាំង population និងទាំងសេដ្ឋកិច្ចធំគឺនៅកណ្ដាលគេហ្នឹងគឺមានFrance មាន China India US Indo Brazil បានដូ250លានគឺធំជាងយើងប្រទេសដែលមានទន្លេមេគង្គហូរកាត់5ប្រទេសទៀតគុំនេះតិចជាង Brazil Russia Japan Mexico Germany អញ្ចឹងទៅប្រហែលទាំងសេដ្ឋកិច្ចធំផងនិងទាំងដងស្ទេធំផងដល់ប្រមាណនេះគឺធំខាងសេដ្ឋកិច្ចមាន Britain France Italy South Korea Spain Canada អញ្ចឹងធំខាងសេដ្ឋកិច្ចវាអាចទាំងពីរណាប៉ុន្តែអានេះវាជាងសេដ្ឋកិច្ចដល់ទៅសេដ្ឋកិច្ចជាង Revival of Japan as a regional and global player នេះចេញពី Ch3 PhD គេណា while it's true that Japanese government debt is more than all its GDP, it's still a third largest economy in the world with the globally traded currency. Its debt is held domestically, making it far less vulnerable than other states
similarly situated ណាអញ្ចឹងគេថាជប៉ុនមិនថាបំណុលរដ្ឋាភិបាលជប៉ុនគឺវាកើនឡើងកើនលើ GDP ប្រទេសហ្នឹង2 ដងហ្នឹងក៏ដោយប៉ុន្តែសេដ្ឋកិច្ចនៅតែគេបាទនៅតែចំណាត់ថ្នាក់ទី3អញ្ចឹងយើងបច្ចុប្បន្នអាចថាអាមេរិកទី1ចិនទី2ជប៉ុនណាជប៉ុនទី3អាល្លឺម៉ង់4អញ្ចឹងដេញតគ្នា Japan has traditionally avoided taking part in military in line with Article 9 of its constitution. It began to play an auxiliary role to UN warrior and UN operation and possess a surprisingly large amount of hard power, ranking among the top 10 global defense spender. អញ្ចឹងយើងដឹងហើយជប៉ុនតាំងពីសង្គ្រាមលោកលើកទី2មកចូល UN រដ្ឋាភិបាលនឹងជប៉ុនអត់អាចដល់ជំនួយយោធាដល់ប្រទេសណាទេណាជំនួយយោធាអត់ទេបាទគឺអាចដល់ជាជំនួយខាង10មីនអីចឹងទៅស៊ីម៉ាក់អីជំនួយបែបនោះបាទប៉ុន្តែជំនួយយោធាអត់មានទេបាត់ឲ្យហើយតើតង UN peacekeeping ក៏ដូចគ្នាមកអត់បញ្ជូនតបបញ្ជូនអីទៅអាចឧបត្ថម្ភពេទ្យថ្នាំពេទ្យអីចឹងបាន play auxiliary role to UN and US operation and possess a large amount of hard power តែដល់ hard power គឺថាអំណាចរឹងគឺអាចកងទ័ពអីចឹងដែរប៉ុន្តែអាចមិនជាជំនួយអាវុធអាវុធទេអត់ឲ្យគឺអាចជា10មីនអីចឹងទៅណា tractor 10មីនអីគ្រឿងបែបនោះស្ទោវិញrank top 10 global defense spender មកចឹងចំណាយលុយគ្រាប់ច្រើនហ្នឹងចំណោម top 10 Despite its commitment to only spending 1% of GNP on defense, Japan military budget in 2013 was still the third largest in the region. ចឹងនៅ2013ចំណាយលើយោធាចំណាត់ថ្នាក់លេខ3ក្នុងបន Well largest in the world បាទលេខ7ក្នុងពិភពលោកចំណាយលើទ័ពច្រើនដែរ It Navy is the fourth largest in the world ខាងជើងទឹកវិញខ្លាំងចំណាត់ថ្នាក់លេខ4ក្នុងពិភពលោក Many would argue that in qualitative indicators such as equipment, training, and professionalism, it may well rank even higher ណាចឹងគេថានិយាយពីបរិក្ខារទ័ពវឹកវើទ័ពហើយជំនាញវិជ្ជាជីវៈវិញកងទ័ពជប៉ុនខ្លាំងសិនអាចលើសចំណាត់ថ្នាក់លេខ4ពិភពលោកទៀតណាបាទនេះគឺគេឲ្យយោបល់ Why did Germany and Japan change their constitution to participate in UN peacekeeping ហេតុអីណាសួរboth are major UN financial supporters ទាំងពីរវាជួយ UN ច្រើន Japan is the second largest contributor to the UN. Its assess contribution being set at 30%. Both are major contributors to IMF, World Bank, and WTO. Okay, so Germany and Japan have here the Bretton Woods a lot, right? IMF, World Bank, and WTO. ចឹងជួយជាវិភាគទានច្រើនណាស់ដល់ IMF World Bank នេះណា middle power ចឹងយើងមើលទូនទីរបស់ middle power អំណាចកណ្ដាលមានកាណាដាមានអីហ្នឹងកាណា play a vital role in providing leadership train peacekeeper set up command structure providing communication linguist facility and medical expertise ចឹងទូនទីកាណាដាក៏ច្រើនដែរនៅក្នុង UN ដូចជាវឹកវើកងរក្សាសន្តិភាពបង្កើតទីតាំងបញ្ជាការផ្ដល់មធ្យោបាយទំនាក់ទំនងខាងជំនួយខាងផ្នែកភាសាឯកទេសខាងសុខាភិបាលជាដើមចឹងខាងភាសាអង់គ្លេសបែបកាណាដាចឹងទៅទីហោណាបាទ its political culture has influenced Canada's preference in the UN for pragmatic non-ideological compromise
a belief in pluralism and tolerance and commitment to orderly mediation and resolution conflict អញ្ចឹងនេះគេថាវប្បធម៌នយោបាយរបស់កាណាដាមានថាចូលរួមមួយ UN ដោយមិនគិតទេបាទមិនខ្វល់រឿងអនុវត្តផ្ទាល់ប៉ុន្តែមិនខ្វល់រឿងភូមិវិជាទេហើយបែបពហុណាបាទពហុភាគីនឹងមានការអត់ធ្មត់ច្រើនជាអ្នកសម្របសម្រួលសម្រាប់ធ្នាប់របស់ UN នេះដែរទូទីបាទហើយមើលអូស្ត្រាលីដែរអូស្ត្រាលីគឺខ្លាំងដែរ strong supporter of the UN អំណាចកណ្ដាលដែរគឺ major commitment to peacekeeping រក្សាសន្តិភាពជាពិសេសនៅកម្ពុជាយើងដែរផ្នែកអន្តរអូស្ត្រាលីអ្នកដូចដើមណាបាទអ្នកសរសេរសិភៅស្អីហ្នឹងគឺបាទសេ mission report របស់ UN នេះគឺអូស្ត្រាលីបាទអ្នកនិពន្ធមាន professor មួយនោះល្បីបាទសរសេរតាក់ទងនឹងmission របស់ UN នេះណាបាទ involvement in PNG បាទនៅប៉ាពូញូជីនីនៅ East Timor បាទជួយ East Timor ឲ្យបានឯករាជ្យដែរធ្វើឥណ្ឌូនេស៊ីខឹងកន្លែងហ្នឹងបាទ providing military force police civilian personnel about one half of the 11,000 beyond peacekeeping Australia has been a crucial player in leading and supporting coalition បាទអញ្ចឹងនេះតួនាទីរបស់ middle power គឺអូស្ត្រាលីបាទ India មួយទៀត India middle power ដែរ India ក៏ចូលរួម UN peacekeeping ច្រើនដែរបាទ so it aspiration international recognition for permanent seat បាទซึ่งចង់បានជួយចង់បានកៅអីចិនត្រៃរបស់ក្រុមប្រឹក្សាសន្តិសុខ India General Commanded Operation in Korea Congo Sierra Leone Bosnia Middle East ចឹងមានមេវិជាការពីឥណ្ឌាហ្នឹងគឺបញ្ជាបាទលើប្រតិបត្តិការនៅកូរ៉េកុងហ្គោអីជាដើមបាទដល់នេះជាទូនទីរបស់ឥណ្ឌាបាទហើយ because its population and a rapidly growing economy India a major player in climate change negotiation but join with China and Brazil to block commitment to reduce carbon dioxide emission អញ្ចឹងមានចំណែកកំណើនពលរដ្ឋកំណើនសេដ្ឋកិច្ចឥណ្ឌាវាទូនទីតាក់ទងការចរចាខាងបរិស្ថានដែរបាទហើយចូលរួមមួយចិនមួយប្រេស៊ីលដើម្បីរៀបរៀងការប៉ុនប៉នដើម្បីកាត់បន្ថយការពុលនេះ carbon dioxide emission ប្រេស៊ីលបាទចឹងប្រេស៊ីលខ្លាំងណាស់ជា middle power ដែរsignificant contributor to peacekeeping operation បាទវាជួយតបមករក្សាសន្តិភាពអីដូចខ្មែរយើងហ្នឹងបាទ Nigeria នីសូយ៉ាបាទអញ្ចឹងប្រទេសហ្នឹងអាចឱកាសចូល UN permanent បាទចង់បាន permanent seat small state បាទទូនទីរបស់ small state ជាង small state ធ្វើខ្លះUN has facilitated a number of foreign policy objectives membership in UN symbol of statehood sovereignty use UN and other specialized agency are the arena to carry out bilateral and multilateral discussion បាទអញ្ចឹង small state ដូចប្រទេសយើងបាទប្រទេសទូចបាទអញ្ចឹងគឺទី1មានឱកាសបាន member របស់ UN ទី2គឺអាចប្រើស្ថាប័ន UN បាទស្ថាប័ន UN ដើម្បីអនុវត្តដើម្បីចូលរួមប្រជុំតាក់ទងទ្វេភាគីពហុភាគីទី3 small state ធ្វើខ្លះ small state in Europe Latin American state ហ្នឹងuse the UN to promote expansion of international law បាទ promote ការពង្រីកនៃច្បាប់អន្តរជាតិto constrain the major power ដើម្បីសង្កត់សង្កិនប្រទេសមហាអំណាច and protect small state interest ការពារអត្ថប្រយោជន៍របស់ប្រទេសទូទៅទី4 the UN enlight the voice of small state បាទ UN ជួយឲ្យសម្លេងរបស់ small state នឹងកាន់តែលឺបាទ and offer opportunity to set the global agenda នឹង
ចូលរួមឱកាសផ្សេងដែរបាទជាមួយប្រជុំផ្សេងរបស់ UN ហ្នឹងចឹងនេះគឺទូនទីរបស់ small state ហ្នឹងណា small state អូខេបើអញ្ចឹងយើងប៉ុណ្ណឹងដល់នេះមកឲ្យចាំធ្វើលំហាត់ណាhello សល់ម្នាក់ក៏ប៉ុណ្ណាដែរចអស់ not here and not see បាទ hello ប៉ុណ្ណាបាទអញ្ចឹងយើងសម្រាប់ប៉ុណ្ណឹងហើយព្យាយាមធ្វើលំហាត់ណាបាទហើយជា network បាត់អស់បាទយើងធ្វើលំហាត់ chapter 3 នេះបាទដើម្បីយើងអាចបើអញ្ចឹងសម្រាប់ប៉ុណ្ណឹងណាគេ enjoy your dinner បាទបាត់ទេ